Sisimiut Timersortarfiani toqqaannartumik aallakaateqattaarnissatsinnut isiginnaartut malinnaalluarnissassinnik kissaappatsigit. Maanna malinnaaffigilikkagut tassaapput angutit inersimasut illip iluani arsaannermi futsalimi nunatsinni pissartanngorniunnerat. Unammisut siulliit malinnaaffigisassagut nuannerunarluinnarput. Tassaasut Nuumminngaanneersut iligiit tamarmik B-67 kiisalu IT-79. Arsartut kissassereeriarunik tassa erniinnaq makitsisinneqarlutillu piareertussaassapput. Unammersuarnermi pilersaarut allannguuteqalaarnikuuvoq, tassuuna pissutaavoq Aasiammiut T-41 tikinnissaat taanna kinguaattoorfiulaarmat, taamaattumik ullumikkut unamminissat allannguuteqarfiulaarput. Maanna nalunaaqutaq marlunut aallartittumik malinnaaffigissavagut B-67 aamma IT-79. Taava nalunaaqutaq sisamanut aallartittumik malinnaaffigissavagut Nagdlunguaq Ilulissat aamma Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut. Taava ullumi kingulliullutik nalunaaqutaq arfinermut unammisussat. Aqissiaq aamma Nattoralik. Suu, Aqissiaq aamma Nattoralik unammissapput. Ullumikkut unamminerit sisamaasussaanikuugaluarput Aasiammiut eqqaariikkatsisut tikinnissaat taanna kinguaattoorfiulaarmat aqagumut unamminerit sisamaassussanngortinneqarnikuupput. Tassa aqagu nalunaaqutaq marlunniit aamma unamminerit aallartikkumaarput. Ullumikkut aamma tassa nalunaaqutaq marlunut dommerit nunatsinni pissartanngorniunnermi siullermeerlutik siggarlutik unammineq aallartittoq nalunaarutigiumaarpaat. Kissassertut ukua piareersarneranni isertinneqarnissaminnut piareeriartorneranni iligiit aqqi takoqqaalaarsinnaavagut. Iligiit allassimaffianni arsartunut 15-inut inissaqarpoq. Inissat taakku 15-it tamakkerlugit allassimasoqarpat taava unammersuarnerni tulliuttuni inissat taternik allassimasoqarfiunngitsut inuttalerneqarsinnaapput, kisiannili unamminermi siullermi inissat 15-it tamakkerlugit allattuiffik tunniunneqarpat. Tassa taakkuupput unammersuarneq naallugu arsartuusussat allanngortinneqarsinnaajunnaarlutik tassani inississapput. Unammersuarnermi aamma malittarisassat assigiinngitsut eqqumaffigisassat eqqaallattaajumaarpagut, assersuutigalugu mianersoqqussutinik nittaaviginninnerit apeqqutaatillugit aamma ullormi arsanngitsoortussanngortitsisoqarsinnaavoq. Tassa unamminerit pingasut tulleriisillugit tamatigut mianersoqqussummik nittaavigineqartut unamminerit sisamaanni. Imaluunniit unamminerit taakku pingasut pereerneranni tulliuttumi sisamaanni arsanngitsoortussanngortitsisoqarsinnaavoq. Kisianni assersuutigalugu mianersoqqussutit marluk nittaaviginnissutigineqareersut unamminermi tulliuttumi mianersoqqussummik nittaavigineqarfiunani pisoqarpat taava tassani mianersoqqussutinik nalunaarsukkat nungusarneqassapput. Aatsaat unamminerit pingasut tulleriisillugit tamatigut mianersoqqussummik nittaavigineqartarsimasoqarpat taanna aatsaat unamminerit sisamaanni arsanngitsoortussanngortitsinermik kinguneqarsinnaavoq. Uani unamminermi dommeriusussat takanna piareersimapput Jannik Blutsgaard aamma Hans Miki Geisler uani unamminermi aqutsisuussapput, ungataani nakkutilliisuussaaq Malik Davidsen. Jannik Blutsgaard Danmarkiminngaanniit tikippoq. Hans Miki Nuummi najugaqarpoq. Malik Davidsen Aasianni najugaqarluni. Arsartussat takanna nilliaqatigiissallutik piareersarput. Anføreriusut makitsiartortinneqarput. B-67-imi anføreriuvoq Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Taavalu illuatungaani anføreriulluni Malik Mikaelsen IT-79-imi. Taakku målimiittuusartut pikkorilluinnartuupput. Takutitsilluartaqaat ukiuni siuliini. Tamarmik periataallaqqissorujussuit. Pissanganarpoq kinamigooq ullumikkut ullugissaarneq taakkunani målimiittuni marlunni. Aqqaluaq Eivind Møller Lund ima pikkoritsigivoq allaat Hjørring Futsalip upernaaq Danmarkiliartinnikuuaa tassani unammersuarnerni aalajangiisuusuni arsaqataaniassammat Danmarkimi pikkorinnerni Futsal Ligami arsaqataajartornikuuvoq. Malik Mikaelsen aamma nunarput sinnerlugu unammiartortareerpoq. Takusinnaavara aamma holdiminni aamma sungiusaasutut allassimasut marluullutik. Misilittagartuujupput. Nilliaqatigiissallutik maanna piareersarput. IT-79-ermiut siulliullutik nilliaqatigereermata B-67. Makitsisoqareermat kikkut isersimaqqaartuussanersut saqqummiunneqannginneranni imminnut ilasseqqaalaassapput. Unammilluarnissamik kissaateqatigiillutik imminnut ilasseqqaalaarallassapput. IT-79 uani unamminermi taartunik taarnerusunik ateqarlutik unammissapput. B-67 tungujortumik kiateqartut. Aamma ukiuni siuliini takusarpugut kissassernermi kiatit allaanerusumik qalipaateqartut atorsinnarlugit unammileraangamik B-67-ermiut allanik kiasertartut, kisianni uani unamminermi soorluuna ukua kiatit tungujortumik maannaat ateriikkatik atorlugit unamminiartut. Målit iluamik inissisimanersut dommerit misissoqqaalaarallarpaat. Qassutitaat ajunnginnersut, taava aamma målit aalajangersimasussaanngillat, illuarsinnaasussaapput arsartut illersorniarlugit arlaat apussagaluarpat. Tamanna sillimaffiginiarlugu futsalimi arsaannermi målit natermut aalajangerlugit ikkunneqarneq ajorput. B-67-imi isersimaqqaartussat Aqqaluaq Eivind Møller Lund, Carsten Møller Andersen, Ari Hermann, Søren Kreutzmann, kiisalu Patrick Uteri Frederiksen. Taava IT-79-imi isersimaqqaartut Malik Mikaelsen, Marco Lynge, Hans Ole B. Kleist aamma Jens Frederik Olsen. Kiisalu Niklas Sommer. Tassa 2026-mi illup iluani arsaannermi futsalimi nunatsinni pissartanngorniunneq aallartippoq. Ingerlatiinnavik B-67-ip arsaarpai. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Søren Kreutzmann qanormita misilippaa, Malik Mikaelsenip aamma piareersimalluarpoq. Tunniunnerliorneqartoq periarfissarujussuarmik B-67 pissarsigaluarpoq. Malik Mikaelsenip sassarterluarneratigut tamanna periarfissarujussuanngutilaaraluartoq. isertitsinermik kinguneqartinneqanngilaq. Måli taama toqqarluaraluarpai Ari Hermannip. Marco Lynge isertitseriaraluarpoq. Pingaartorujussuuvoq aallartilluarnissaq. Tamarmik sukareerlutik. Suu. Aallartipput. Illersullaqqikkamik arlaat siuajaartoq inissisimalluartussaavoq. Tamarmik. Suu. Illersorneq pikkoriffigivaat. Qeqqa siumut qaangilaannguarlugu IT-79-ermiut naaperiaapput. Marco Lyngep Ari Hermann arsaanngilluinnarpaa. Søren Kreutzmann, Carsten Møller Andersenimut, Patrick Uteri Frederiksen. Sassasittumik naaperiaajaarput IT-79-ermiut. Hans Ole Kleist, Niklas Sommer arpatassinniaraluarpaa iluatsinnaguli. Torrammik tuningajappa. Hans Ole Kleist tassa sakkortoorujussuarmik isimmitsisarpoq arsaq eqqorluaraangamiuk. Taanna aamma soorlu takujumaaripput unammersuarnerit ingerlaneranni. Carsten Møller Andersen isertitseriarpoq teqeqquaniit. B-67 arsamik aallartitsissaaq. Takanna Ari Hermann piareeriartorpoq. Ilataannguaq Mørch maannakkut IT-79-imi isersimaqataavoq nummer 8. Aamma qulutannguartitsisuni maanna isersimaqataalerpoq IT-79-ermiuni. Unammineq aallartimmat B-67-ip isersimaqqaartitai suli taakkuullutik maanna isersimaqatigiipput, aamma måli toqqaarluaraluarpai Søren Kreutzmannip. Malik Mikaelsen kingulliulluni arsaq attormuup sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Dommeri takanna ussersorpoq meterinik tallimanik ungasissusereqqusaasoq arsartunut ilisimatitsissutigalugu. Carsten Møller Andersen isertitseriaraluarpoq. Malik Mikaelsen nukinguteqanngilaq. Tassa isiginnaartut amerlasuut nalunngereeraluaraat, taamaattoq qatigeqqilaarsinnaavarput futsalimi arsaq sinaanut anigaangat. Nalunaaqutaq unitsinneqartarpoq. Angiuata sakkortuallaamik sakammagu Jørgen Kreutzmannip, Søren Kreutzmann sakkortuallaamik sakammagu nukaatiili arsamik aallartitsissanngortinneqarput. Victor Filbert maanna aamma isersimaqataavoq. Taamatuttaarlu aamma maanna isersimaqataalluni. Minutsit marluk paarlakaajaannerit aallartipajaarput. Milo Kleist. Taava aamma Ras Egede Abelsen maanna isersimaqataavoq. B-67-imi aamma isersimaqataavoq Niklas Kleist. B-67-ermiut presserinertik iluatsingajaqattaaraluarpaat, iluatsikkunikku målmandi kiserngoruttussaallu. Tassa målimiittuusoq siuaqataasarami Malik Mikaelsen. Taamatut sassaqataanera akornusersorniarlugu B-67 naaperiaajaarami. Ajornakusoortippaa IT-79 arsamik ingerlatsiniarneq, maannamut B-67 arsamik tigumminerulluni sinaatigut arsaq anivoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund aamma ataasiarani siuaqataalluni arsamik tunioraannermut peqataasarpoq. B-67 naaperiaajaarpoq. Sassasittorujussuuvoq målit. Saava siumut tikingajallugu naaperiaajaarput assut. Aamma nalunngilluaqigami imminnut Nuummi unammiuaartartut. simanertik immaqa aallaavigalugu qanoq pisarisinnaanerlugit. Jørgen Kreutzmann. Straffiusariaqassaaq feltip iluanit. Silateqalannguani pisimannguatsiarpoq taamaattumik. Silateqalannguaniit toqqaannaq iserteriarsinnaavaat una naalliinerummat. Takussavarput takanna oqaloqatigiipput qanormita una naammasseriarniassuaat. Unamminermi naligiiffiussagunaqisumi IT strafferlutik isertitseriassapput. Ilataannguaq Mørch arsamik aallarusserialersoq Aqqaluaq Eivind Møller Lundip kingusinnaarfigimmagu meterinik arfinilinnik ungasissusilimmiit. IT-79 isertitseriassaaq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund målimiillaqqissorujussuuvoq. Hans Ole. Hans Ole Kleist takanna sakkortuumik isimmitsisartuat piareeriartorpoq. Sakkukinaarnagu isimmissajunnarsuaa. Minutsit pingasut sinnilaarlugit ingerlaqiinnartut IT-79 siualernerluni, imaluunniit Aqqaluaq Eivind Møller Lundip tamanna pinngitsoortilernerpaa. Dommeri siggarnissaa kisimi utaqqisaavoq, siggarpoq. IT-79 ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunnermi siulliulluni isertitsivoq. Hans Ole Kleist isertitsisoralugu. Målitaannguani naalliinerit malittuinnaat marluk pereersut. Tullia straffiuvoq. Niklas Sommer. Sinaaniit arsamik aallartitsissaaq. Niklas Sommer isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunnermi ilagiit qulingiluat peqataapput. Taakku tassaapput tassa uku isigisagut B-67 Nuumminngaanniit, IT-79 aamma Nuummiit, Nagdlunguaq Ilulissat, Young Guns Futsal Nuuk, Aqissiaq Maniitsoq, Nattoralik Paamiuniit, T-41 Aasianniit, SAK Sisimiut, ATA Tasiilaminngaanniit. IT-79 assut illersuilluarpoq massakkut. Imminnut paatsooqatigiipput. B-67 maanna aamma isersimaqataavoq Nicky Petersen. Aamma arsaatillaqqilluinnarpoq, maanna aamma Angutivik, Gundel Kolding, nummer 4 aamma kiatilik isersimaqataavoq, taamatuttaarlu René Eriksen Petersen. B-67-ermiuni maanna isersimaqataalerput Christian Rosingilu. Christian Rosing periarfissarsiorpoq. Tassa aamma Angutivik illup iluani arsaannermi pikkorissorujussuugami isersimanera B-67-ip ukiuni kingullerni malugilluartarpaa, iluaqutigilluartarpaa. Tamaviaavissarniarunarput unammineq tamakkerlugu una. Najumminaq. Isimmitserianngitsuukkutta tupinnassaaq. Aana. Aana periarfissannguutileraluarpoq. Naligeeqaat unamminerup aallartinnerani. Suu. Jan Eriksen Petersen. Imut, HTM-imut. Isertitseriaraluarpoq, iluatsinnaguli. Erik Mikkelsen. Taannguaq Mørch. Jørgen Kreutzmann. Kakkaak tamaviaarput. Joo. Mutivik periarfissarsiorpoq. Aamma måli toqarluaraluarpai, arsaq aninngilaq, taamaammat suli periarfissarsiortoqarsinnaavoq. Pilitaannguaq Mørch. Attortilaarnini torrallallugu aamma. Suu. Imatut sakassaneq sakkortorujussuarpasinngikkaluarpoq. Aamma tassa nammineq arsarfiginngisami tikeraat timersortarfiup unammiffigilikkamik natia aamma tassa sungiunniaqqaartarpaat natit kinissusaat assigiinngiiaarsinnaasarami. Au. Isertitseriarlualaavissoraluarpoq IT-79-iminngaanniit. Nummer 9-mi kiatilik Salik Sørensen. Carsten Møller Andersen, Patrick Othe Frederiksen. Patrick Aasianneeqqammivoq. Aajuna periarfissarujussuaq Søren Kreutzmannip pissarsiarigaluarpaa. Arnat pissartanngorniunneranni B-67-imut sungiusaasuulluni Patrick Othe Frederiksen. Sapaatip akunnera missiliorlugu Aasianneereerluni. B-67-ermiut Nuummut tikinneranni aamma peqataavoq ippassaq maanga apuulluni. Minutsit arfineq-pingajussaat maanna ingerlavoq. Ari Hermann. Uku unammisut aatsaammi imminnut unammilinnginnamik. Suu. Nalunngeqaat qanoq imminnut paarissallutik tamarmik ilisimaqqissaarpasippaat. Niklas Sommer periarfissarsivoq. Iliminilli tunisassaalatsilluni. Carsten Møller Andersen illuanut saariarlualaavissorpoq. Tassa arlaat nalornisuuallattorlu unammisaasa unngutipallakkaangamikkit. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Dommerinut sunniiniartoqartarpoq soorunami. Suu, tassa suna tamaat. Sinaaniit kikkut aallartitsisuussanersut. Dommerinut sunniiniassutigisarpaat aamma. Assut atuarluaqattaapallalarpaat. Suu. IT-ermiut. Patrick Utse Frederiksen periarfissarsiorpoq. B-67 arsamik tigummingaatsiaraluarpoq kisianni IT-79 illersuilluarneratigut maannamut isertitseriarnissamut periarfissamik annertuumik suli pissarserujussuanngillat. Søren Kreutzmann. 3 mod 1. Aajuna tunniuteriagaq. Piumavallaartuulaarlutik B-67-ermiut. Aamma. Periarfissarujussuanngortilaraluarpoq aatsaat pisoq. Måliminngaanniit IT-79 arsamik aallartitsivoq. Malunnarpoq holdit marluk tamarmik assut løbebanetik sungiusimalluaraat, sumut qanorlu arpassallutik. Kina. Saassussinermi illersuinermilu. Kikkut sukkuussanersut. Suu. Aamma unammisamik arpattarfii. Suu. Victor Filbert. Tassa puljeni inissilluarnerat marluk semifinalimut ingerlaqqittussaapput. Naligiiffiussagunaqimmat unamminerit ilai, iligiit ilai naligiingaatsiassammata unamminermi siullermiit pointitigut annaasaqarnaveersaarnissaq tamaginnut pingaaruteqarpoq. Unammersuarneq holdit assigiinngitsut sakkortungaatsiarunaqimmata tassa kinguaattuulaarneq naleqartorujussuussaaq pointitigut. Ilungersornangaatsiassaaq. Suu. Aamma. Minutsit 10 siulliit ingerlareersimalerput. Aqqaluaq Eivind Møller Lund isertitseriaraluarpoq. Tulliuttuni immaqa takusaqattaalissavarput B-67 tallimaallutik saassussiniarsarisut. Tassa siumut ingerlanniarnerani tassa naaperiaasup arpariarfissaani assiisutut illutik IT-79-ermiut imminnut periarfissarsiuttarput, una nalaatsornikkut pisutut dommerip nalilerpaa arsamik siulliuniunnerminni nissukkut imminnut attoramik. Suu. Aamma qanittunnguullugu dommeri isigeqqissaaramiuk. Victor Filbert. Pas Ikila Abelsen. Orlutinneqarmat. Takanna Malik Mikaelsen. Dommerimut Hans Miki Geislerimut oqaaseqariartorpoq, aatsaaginnaq pisoq soorluuna ilanngullugu eqqartoriartoraa. Suu. Taakkua siumut tikkuaqqavallaaqaaq. Sooruna taakani sigganngitsutit uanilu siggarlutit assigiipput. Aakkua ittaatilerpoq aamma. Aap. Unammineq sakkortulaangaatsiaqigami. Aap. Arsap inissiffissaa aaqqinniarnerani qulutannguup sunnerniarsaripallalaarpai. Meterit tallimat missiliorlugit ungasissuseqassapput. Toqqaannaq iserteriarneqarsinnaavoq. Pas Ikila Abelsen. Malik Mikaelsenip arsaq atorluaannarlugu. Akunnattuulaarami. Aamma tuneriagaa allamut isigigami. Taamaattorli ajunngitsumik una anigorpaat. Tulleriit pingasut IT-ermiut tunniussinerluqattaarlutik målmandi kiserneruttuungajattaqattaarpaat aamma soorlu. Taamaalluni naleqartuussaaq. Eqqissisimanialloqittarput. Taama sassasitsigisumik naaperiarneqarnerminni. Suli periarfissarsiorput Ilataannguaq Nuak. Tassa akersuuttaraat. Ilataannguup målitaanut isimmitai inuttaqanngilaq, sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Christian Rosing. René Eriksen Petersenimut. Tassa Bastian Renilu imminnut nalunngitsorujussuupput. Siornatigut naligiittarnikuullutik. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Taamaattumik nalaatsornerinnaanngilaq isersimaqatigiittartutut taamatut inissisimanerat René Eriksen Petersenikkut Bastian Rosingillu. Nicky Petersen misiliigaluarpoq. Una kia siulliuffissavaa. IT-79-iminngaanniit periarfissarsioraluarpoq Henrik Johansen. Tassa IT-79 isertitsiffigineqassanngikkuni assersuinerminik qasukkaamatitsinersaaqissaartariaqarpoq, B-67 piumasorujussuuvoq. Aamma isertitseriarnissamut periarfissarsinngujooqattaarpaa, aajuna periarfissaq. Torrallattara. Suu. Angutivik. Gundel Kolding isertitsivoq. Unammisut naligiikkallartilerlugit tamarmik ataaseraarput, minutsit arfineq-pingasuujunnaartut muminnissap tungaanut. Tassa B-67 misilittagaqarluarnermigut taanna atorluarlugu kiisami tunniussinerloqattaarnerit iluatsippat. IT-79 tunniussinerlullattaaqattaarpoq. Aamma illersornertik inissilluariartorpaat B-67-ermiut. IT-79-ip B-67 målinut qanilliniarnera ajornakusoortutut isikkoqarpoq. IT maalagaluarpoq, aatsaannguaq illersuisup assammini attorsimagaa feltip iluani. Kisianni dommerit takusimagunannginnamikku. Illuanilu aallartitseriartoq assaramiuk frispark. Pisoqarfiulaavissorpoq una unammineq siulleq. Aajunalu aamma René Eriksen Petersen periarfissarsilluaraluarpoq, Malik Mikaelsen periarluaqaaq. Jørgen Kreutzmann. Ilataannguaq Mørch. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Soorlu pisarnermisut Malik Mikaelsen aamma takutitsilluaqattaarniannguatsiaqisoq. Assorsuaq periataallaqqittarpoq illup iluani. Arsaannermik futsalimi målimiittuusarneq assut pikkoriffigivaa. Suu. Illuaniittorlumi aamma Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Uu, periarfissarujussuaq. Suu. Unammineq taama naligiiffiutiginiarpat periarfissanik takkuttunik atorluaasinnaaneq uani unamminermi apeqqutaaqataariaannaavoq. Taamaappoq. Tunuani tigummigamiuk. Taamaalilluni arsaq tiguaat IT-miut. Soorunami qasunassagami paarlakaajaaneri atorluarpat. Suu. Aamma unamminermi taama pisussatut isumaqatigiissutaareersimariaannaavoq IT-79-ip illersornerulluni arsarnera. Suu. Imatut nalunngilaat unammisut qanoq pikkoritsigisut illersorneq taanna aallaaviusariaqarmat una taamaattussatut aamma isumaqatigiissutaareersimasinnaavoq. Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Naassaarneqarpoq. Qanoq ingerlariaqqittoqarumaarnersoq. Dommerip naatsorsoqqaarnerpaa illuani dommeriaqataa sigganngitsoq. Illuatungaani dommeri ungasinneq tamatumuuna siggarpoq. Minutsit arfinillit inulaarlugit sinnerupput. Unammineq taama pisoqarfiutigigaluartoq taamaattoq. Unioqqutitsinerit takussaarujussuanngillat, B-67 maannamut marloriarluni frisparkertitsivoq. IT-79 pingasut. IT-79-imi isertitsisuuvoq Hans Ole Kleist strafferluni isertitsilluni. Unammineq aallartissimatsiaannartoq. Målingikkallartilerlugit B-67-imi isertitsisuuvoq Angutivik. Gundel Kolding. Aqqaluaq Eivind Møller Lund siuaqataavoq. Tassa uani pingaaruteqarpoq qanoq utaqqikatannaveersaarnissamut inissisimanerluni. Tunniuteriagaq toraarsinngimmat. B-67 sungiusaasuat Patrick Kila. Aap. Eqqissisimaneroqquaat sukkavallaamik arsaq annaagamikku. Periarfissarsiornissaanut akornusipallattorujussuugaat, taamaalluni Malik Mikaelsenip tunniuteriagaa inuttaqarani. Tassa arsartunik taarsiisaqattaartoqartuarsinnarpoq. Isersimagaangami tamaviaapallak. Tamarmik paarlatsissamaatigissaarput. Suu. Kiataatigut Marco Lynge tigummineqarmat. Team timeout. IT-79 timeoutimik piumasimavoq. Qanormita oqaloqatigiissappat? Naluara mikrofoni peqarsimanersoq. Aap, uagut siutequtitsinni tusaannginnatsigu. Minutsi oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naavoq. Aamma pingaaruteqarpoq muminnissap maanna qanillilluinnarnerani isertitsiffigineqarnaveersaarnissaq. Tunniussinerliornerit målit saavanni pisut IT-79-imut ernumanartutut inissisimalertut taama pisoqarnera kingunerani aamma B-67 isertitsinikuuvoq. Hermann Søren Kreutzmannimut sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit sisamat sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Sorput Patrickikkut. Ilataannguarlu dommerip qaqquai. Kinguneqartitsissutaanngitsumik taamaattoq. Soorlu qanoq killiliirusussuseqarnerluni dommerip nassuiaatilaarpai. Oqaasiinnartigu mianersoqquai. Suu. Minutsit sisamaajunnaarput uminnissap tungaanut. B-67 periarfissarsiorpoq. Sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Qaluaq Eivind Møller Lund. Periarfissarujussuarmik IT-79 pissarsigaluarpoq. Målmandi uterniapallannermini angumeraani aqummillu. Suu. Suli isimminngikkaa siuareeramik. Meterinik tallimanik ungasissuseqartussaapput. Suli soorlu nanginnavinniaraa. Ila taannguamik tunniussaq. B-67 maanna tiguaa. Victor Filbert. Målitoqarluaraluarpai, Malik Mikaelsenip aamma piareersimalluarpoq, Marco Lynge. Assut piariipallattarput. Arsarneqarniariarlutik. Uha. Målmandilu kisinngorulluni. Malik Mikaelsen. Arsarluaqaaq. Assut. B-67 maannamut maasiuarsimasinnaagaluarpoq Malik Mikaelsen taama arsarluartiginngitsuuppat. Suu. Au. Marco Lyngemut tunniuteriagaq. Illugiillutik tamarmik iluatsikkuniku. Suu. Målmandi kisinngorsinnaagaluarpat. Tassa nalunaaqutaq sisamanut Nagdlunguaq aamma Young Guns Futsal unammissapput. Målip tungaanut aqqut ammarluaraluarpoq. Arsarli isinngilaq Milo Kleist isertitseriaraluarpoq. Rassi Kjell Abelsen, Victor Filbert. Måleriartoq assarsimagamiuk hjørne teqeqqumik. Ulapinngillat. Suu. Aamma minutsit 20 kingulerukkumaartut mumereernermi. Pisoqarfigingaatsiassagunaramik eqqaariikkatsitut iligiit nalingaatsiarlutik uani puljemi arsassappata. Taava unamminermi siullermi pointigut annaaseqarnaveersaarnissaq pingaaruteqarluinnartussaavoq. Uku iligiit taama naligiitsigisut kikkut pointinnissinnaanerat pissanganarluinnarpoq, minutsit marluk amigaataapput muminnissap tungaanut. Tassa ullup iluani arsaannermi futsalimi kikkut isersimaqatigiittartuujumaarnersut, tassami paarlakaattoqartuaannavittarmat tamakku aamma inississorigaasarput. Suu. Iligiinnermut imminut sungiusimanerit tassa. isersimaqatigiitsinniarsarisarpat saassussinermi illersuinermilu sungiusimasut. B-67 sinaaniit aallartitsivoq. Bastian Rosing, 25, Kundel Collin. René Eriksen Petersen, målip tungaanut aqqutissarsilluaraluarpoq. Malik Mikaelsen aamma inissilluartaqigami. Inissisimalluarpoq assut piareersimasutut isikkoqanngikkaluarluni assut tigoqqaavoq. Aamma inissillaqqikkami nikeriajaartaranilu kisianni. Suu. Sakkortugaluartut assorujussuaq neriariataallaqqittarpoq. Isiginnaartut tupigusulaavissortarunarput piginnaasaqarluarneranut. Minutsit kingulleq tallimaallutik. René Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Qulutannguaq Titussen takanna piareersarpoq. Sekundit 26. Futsalimi sekundit taama amerlatigisut qanorluunniit pisoqarfiusinnaasarput. Suu. Arsartunik pissanganermut immiutiga puigoraluarpara. Nuannerluinnarput uku. Imminut paatsooqatigiittallaartaramik Itsermiut arpatassittaraluarput kusanavissumik. Christian Rosing. Efter tackling. Suu. Målmand. Tassami misilittaagamikku. Aap. Målmandeqanngitsoq sekundit kingulliit iluatseriaraa. Aap. Pikkunaq immikkoortoq siulleq. Suu. Tassa maanna minutsit qulit missiliorlugit oqaatigiikkallassapput. Piareeqqeriarpata Sisimiut timersortarfianiit piareeqqissaagut, tamarmik ataaseraarput. IT-79-imi isertitsisuuvoq Hans Ole Kleist, taavalu B-67-imi Angutivik Kundel Collin isertitsisuusut tamarmik ataaseraarlutik naligiipput. Piareereriarpata Sisimiut timersortarfianiit piareeqqissaagut, aamma minutsini 20 tulliuttuni pissaaqataalluarisi, piareerpata tutsiuteqqissaagut.